Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа иуԥылоит ахәыҷқәа рыхәмаррҭатә ҭыԥқәа маҷымкәа. Аҭаацәа рыхшара рыманы адәахьы аамҭа анырхырго ахәмаррҭатә ҭыԥқәа ирҭаауеит. Ахәыҷқәа рзы уи ҳәарада гәырӷьароуп. Аха убри аан зегьы ирхадоу ахәыҷқәа ршәарҭадароуп. Дара амашәыр рмыхьырц азы ахәмаррҭатә ҭыԥ аԥхасҭа амамзароуп. Убас ҳаҳҭнықалақь аҟны еиҳа ларҵәара змоу ахәмаррҭатә ҭыԥқәа рахь иԥхьаӡоуп Аиааира мҩаду аҿы зҭыԥ аанызкылаз. Араҟа амш иалагӡаны хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа раамҭа рхыргоит. Уажәы акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ахәмаррҭа ҭыԥ аҭагылазаашьа рацәак иҽеим. Ауаргьалақәа бжьырххьеит, иаакәыршаны агәам кажьуп, ахәыҷқәа ртәарҭақәа абжакы ԥҽуп, аха ари апроблема ыҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Схәыҷы 2 шықәса лхыҵуеит, иаарласны арахь ҳааилоит еиҳараӡак. Аха ушьҭа ари уаанӡа иҿыцын, аха ушьҭа шаҟа хыҵуа шықәса ана иԥҽит, ара иԥҽит, хылаԥшрада ахәыҷы дузааныжьӡом, урыцны уахь ухалароуп, убжьалароуп. Ҳақалақь аҿы имаҷуп, ушьҭа нас иаҳа иаҳҭахын зехьынџьара иҟазарц ҳхәыҷқәа ҳаман ҳахьцо, ҳаԥсы ахьаҳшьара. Ара ақалақь аҿы амҩа ыҟоуп, амашьынақәа ныҟәоуп, ма ихкааны, даҽакала иҟаҵаны ахәыҷқәа зҭымҵуа рхала аҭаацәа рыцхыраара ада иаҟазарц ибзиан. Ауаргьалақәа, мамзаргьы иарбанзаалак аконструкциақәа рҟны иарҭо амыругақәа еиҳарак ахәыҷқәа рзы ауп. Убри аҟнытә аконструкциа зегьы амаакырақәа рымазароуп, ма ихкаазароуп. Ахәыҷы дкаҳар, машәыр имыхьырц азы иахәҭоу каршәзароуп. Аҭаацәа зхәыҷқәа зманы арахь иаауа агәынамӡара аадырԥшуеит, ахәмаррҭатә ҭыԥ абас иахьыҟоу азы. Сара ара хәыҷы зны-зынла даазгоит, ну, аамҭа хәыҷык алазгап ҳәа дахызго ансымам. Сааҭ абжак, сааҭк рыбжьара ахәыҷқәа хуго аныҟам, абас иаауа апарк даара ибзиоуп аҭаацәа рзын, ахәыҷқәа рзыҳәангьы. Ара иаауп аҭыԥқәа, ихшәарҭақәоугьы ауп. Абри мызкы аԥхьа ахәыҷы дсыманы саан, абыржәы амна ижәбо абри аихагылараҿы иԥҽны иаау ыҟаӡамызт, уажәы уи иацлеит. Ауаргьал ыҟан, уи ыҟаӡам, амардуан аман, уигьы ыҟаӡам, зегь ԥырҽхьеит. Ари уажәы аду дааины иԥишт ҳәа сзыҳәом, нас, ари иҵегь арҭ раасҭа ахәыҷқәа еиҳау ҭаԥаланы иԥырҽуама, сыздыруам ишыҟалаз. Ари хәыда-ԥсада аҳәынҭқарра иаҳзаарҵаз даара ибзиоуп, аха ҳарҭ ус ҳауп, хәыда-ԥсада иҳамоуп утәоуқәҵа. Ишәарҭоу ҭыԥқәа рацәаны иаауп, аха нас ҳахәыҷқәа ҳархылаԥшуеит, иааҳҵагәышьари. Ҳәарада, иҟоуп ахәмаррҭатә ҭыԥқәа аԥхасҭа змамгьы, убарҭ иреиуоуп анаҩс акадрқәа рҿы ижәбо аҭыԥ. Ауаргьалақәа аԥхасҭа рымаӡам, атәарҭақәа бзиоуп. Иара убас аҭагылазаашьа уаргәырӷьаратә иҟоуп амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу хаҭалатәи ахәмаррҭатә ҭыԥ. Араҟа ахәыҷқәа амашәыр рмыхьырц азы зегь рыла еиқәшәоуп. Аусзуҩцәа уи хылаԥшра арҭоит, аха аҩналаразы 300 мааҭ аԥара шәатәуп. Аҟәа ақалақь ахада идҵала ари аус аӡбаразы иахәҭоу аусбарҭақәа адҵа рыҭан иҟоу апроблема аҭҵааразы, анаҩс аҭыԥ ақәҵаразы ҳәа азгәеиҭеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба. Инацшьынгьы иҳәеит апроблема шыӡбаху. Убри аан аҳәара ҟаиҵеит ахәыҷқәа рҭаацәа рахь хылаԥшрада иаанырмыжьларц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.